Lake kapalanglut kapalangchar pusi pudetpo. Lasi palanglutdet palangchardet sitame ove kethom aphi sitame alanglitum aro je pini Hornat Terang alangli aro arin komatma thekser ke puna chake kechok abang pulote laso angthun ave ke dodunbompo. Lasi don atum, Karbi atum ke aron daksi bi kangkoklo, anisi Rukasen Harbamon, Rukasen Harbamon helo Karbi akhei, Karbi aron kebi tekang abanglo, poho kachiphung cheng abang iklo. Lasi halaso aron atengsi pini ilitum dam nangkok. Lasi ning kehang puke mane nun ning hang vong vong pen. Sikari Tisso neli rong pu Chetsolangso, neli non bortoman ke bang rat nangkejong ke Himasa pa hon majong alo. Aron ilitum Karbi pu an abangke dhormo alam vangve, jutang abangke Karbi inte Karbi isivet nangji pu aronsi alanglitum aron atang abang sa-o phrekchet thu aphi sita hako aron barim atengsi alanglitum pini sar chebatlo, chesom che-elo, Rukasen Harbamon aron ateng pen choklim alanglitum tuve patumi Arkoi 22 arni pen chengsi pini Arkoi 23, 2025 arni pini rat amei pilo, non manpeng kacheronpo ameilo. Pini neli rat ke isi dak neli mekar ke don 48 an do-iklo non neli mekar. Lasi non neli gaonbura chonangkoklo, lasi rat atum ta nangchovek nangji. Lasi cho pensi la non Ruphong asar, Hima asar atum anta nangchetongdunlo, latum nangklemlo, ning kangsam pen, pen arong arong gaonbura, arong asar atum anta nangdunlo, pu bor gaonbura, pen pu sar barim atum ta dolo, pen pu mekar atum, don rap atum anta nangchetongdunlo, nangdunlo, aning arong pen, puhui pakpak narvaklo neliphan anuttin. Isong jir atum, gaonbura atum an rong asar atum ta narvaklo. Lasi neliphan ta rong asar dun nangji, klem nangji, pen rong pangri thek nangji. Laso alam lasi rat pensi nangbaklo, lasi neli ta klem nangkoklo. Pan vetlo.